Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take o te wā, ko Te Ururoa Flavell māngai o Te Rōpū Torangapū Māori i Te Waiariki. Tēnā koe Te Ururoa. Tēnā koe Te Manahou. E hoa, tō tāua tangata Jerry Matepārae, ō whakaaro? Oi rawe, kei te harikoa mātou, kia eke tētahi Māori anō rā ki tēnei tūranga ko roa e tatari ana, kāore kore kei te harikoa ōna pāpā, ka mutu te hāhi Rātana, me ōna pānga ki roto o Ngāti Tūwharetoa, Whanganui, Ngāti Kahungunu. Me whakahīhī tātou ka tika, koia tērā kua eke ki ngā taumata o Tūmatauenga, koia tērā ka noho hei kanohi mō te Kuini o Ingarangi ki konei ki Aotearoa nei. I whai wāhi koutou o te Rōpū Torangapū Māori ki taua whakatau? Ehara i te mea he nui te wāhi ki a mātou, āe, e noho ā-tari ana ki runga i te komiti i āta titiro ki ngā ingoa, engari i tōna mutunga mai ko te kupu whakamutunga i roto i te ngā ringaringa o te Kuini, tērā pēnā runga i ngā āki o te Pirimia. Nā koutou o te Rōpū Torangapū Māori e hoa, pēhea ō koutou piropiro i tēnei wā nei i te mōhiotanga ake Kua tata ki te wā e huri poki ai i a koutou te ture takutai moana. Kua kei te harikoa, ā, i te mea koina te oati i tukuna atu ai e te Pāti Māori i tōna tīmatanga mai. Kātahi kia ūkui katoatia tērā pire, ā, o te tau 2004, kātahi ka rua kia whakawātea i ngā huarahi kia taea ai e te iwi Māori te hoki, ā, ki te whiriwhiri ngā take takutai moana ki te taha o te Karauna, kātahi, ā, ki te kore ka, ki te haere ki te kōti, kua Tutuki pai o ērā moemoeā, tērā tūmanako, tērā oati kai te harikoa, ā, ka, kua eke ki tēnei wā kua roa e tatari ana. Āe rānei Te Ururoa ka taea e koe te kī kei te tautokohia tēnei pire e te nuinga? Kaua ko ngā, kaua e ngā kaitōrangapū anake engari e te nuinga puta noa i te motu. Kāo, e kore taea e au te kī, te kōrero pērā, e kore taea e au te kōrero, ā, kai te tautoko, ā, kāore i te tautokohia e te nuinga. Ā, ka mutu, āe, ko, ko, ko ngā kōrero i, i tau mai ki roto, ā, i te komiti whāiti, i whakahē, engari konei te āhuatanga o te, o, o tērā momo huarahi. Ā, ko ētahi o ngā iwi i whakahē, engari ko ētahi ka kī atu, kāti, mahia te mahi. I roto i au e te waere ki te wiki ko hipa, ki haere au ki ngā hui, 15 pea i te rohe, ā, ko te nuinga i kī mai, kāti, whāia te huarahi, kei te mōhio tonu kou, ā, mātou, ā, ki ngā taumahatanga kei runga i te Pāti Māori, engari kei te mārama ake, ā, kei te whakatinanahia koutou i te āhuatanga o te, te oati i kawea nei e koutou ki te Whare Pāremata i tō, i, i tā koutou tīmatanga mai. Oi, kei te harikoa nā runga i tērā whakatau. Pēhea te rā tuatahi i roto i te Whare Pāremata i te rā nei, ahakoa kotahi o koutou kei te ngaro ina, ināianei i te, i te rōpū? Ā, āhua rerekē, kāore a Hōni tō mātou taha, engari, ā, ko kite atu i a ia i te rā nei, ā, pēnei tā Tāriana e kōrero nei, ko, koia tērā i whakarite mai te huarahi mōna, kei a ia te tikanga mō, mō ngā huarahi katoa kei mua i a ia, ā, ka waiho ake mātou, ā, te Pāti Māori ki te whai atu i, i ngā mea kei mua i a mātou. Ā, hoi anō ka hoki, kua hoki mai ki te Whare Pāremata, kua hoki ki ngā mahi, ā, kua hoki mai, ā, ki te pire takutai mōna. Ā, ka mutu, ā, ka hāngai tonu te titiro ki ngā mahi kei mua i te aroro. Mm. Ka pēhea rānei tā koutou mahi tahi ki a Hone a ngā rā e tū mai nei? Ā, hoi anō, kei, kei a māua te tikanga, kei te rere tonu te āhuatanga o te kupu kōrero i waenganui i a mātou. Ā, tōna mutunga mai mēnā he, he, he take tāna, kāore kore ka haramai ki a mātou, ā, mēnā he take wā mātou ka haere, tae atu ki a ia. Ā, konei te āhuatanga o tā mātou noho i tēnei wā. A hoi anō e, e iwa marama kei, kia tae atu rā a tātou ki te kōwhiringa pōti matua nei, ā, he nui ngā mahi kei mua i te aroro. Nō reira, ā, tērā, kāore kore ka mahi tahi i ētahi wā, i ētahi atu wā, pēnei i ngā marama, i ngā tau kua hipa ake, ka whai atu a Hōne tōna ake huarahi, ā, ka pērā anō hoki mātou. Tēnā koe Rangiwewehi, e mihi ana ki a koe e hoa. Kia ora rawa atu e hoa.